Hello guys, welcome back. Aji tu moikhan la festival ase. To moikhan la festival mani na boise sabi. Moikhan la festival Yeshi kona mani na ase. To etu la program jai na bira ase. To moi moikhan forefathers khan la ghor kina thake etu dikhabo. Sabi. To ghor tu ena ase. Forefather khan la ghor kina use kure na, kina kuri na thake moi dikhai dibo. Ena ase. Ghor forefather khan la ghor ena use kure. Ghor bahar te ena thakibo khuri. Aro bhitor te ki ki ase dikhabo de. Photo loa khan bishi manu ase. To ena ase. Dorja lock ena kure takhan. Rushi ba ena kuri na. To ena khushi na first ena thakibo veranda nishina na. To etu than forefather khan than ena kurina khundi na khai aro ena first veranda nishina ena kurina kauri pale. To kauri la ghor opor te ena murgi la ghor, murgi palibo karne murgi ghor ena kurina thake. Ena kurina aro yate ekta dorja jabo. To pigeon sigeon ki ki hoile bi ena veranda nishina jaga te ena rakhi thake. To ena kurina choka te jabo. To choka te jai na forefather khan la choka ena thake. To etu bamboo ase koile tu pani uthabole. Aro etu murgi opor te tai la ghor te uthibole na. Aro etu ase hat munshe la khuri la ase. To ena kurina room te ja aro yate. To takhan la room te la style ena ase. Takhan la pillow bi ena kure. Bamboo atha la na. To takhan la bisna te takhan la room te ena thake. To guys, moi sob dikhai jaise. Moi dikhi loise. Etu tu takhan la, moikhan forefather khan la ghor kina banai na. Bahar te ekta veranda nishina thakibo. Tate than khundi bole nahole kauri tate palibo. To next day ahibo. Next day takhan la choka thakibo na. Choka thakibo. Aro etu piche te aro next tinta row nishina thake. To yate last day na takhan la bisna ena kurina thake. To apni khan kineka khushi pai, etu khan comments kurina kobo pare. Bhal ase na bia ase, aro hosa ase na misa ase, etu khan kobo pare. To bye bye.